Perkenalkan, nama saya Amanda Putri Losana Priadi, umur saya 20 tahun. Saat ini saya sedang melanjuti dunia pendidikan saya di Universitas Pakuan, Fakultas Ekonomi dan Bisnis. Kenapa saya ingin mengambil jurusan ini? Karena saya ingin tahu lebih lanjut tentang dunia perbisnisan. Dan saya saat ini sudah mempunyai beberapa metode atau motivasi dari dosen-dosen saya yang bisa saya tangkap tentang apa itu bisnis, apa itu pemasaran, apa itu finance, dan sebagainya. Kali ini yaitu diri saya sendiri, karena saya mempunyai sifat yang mudah berinteraksi pada orang baru. Saya memiliki sifat yang humble. Saya dari sikap saya yang humble itu, saya ingin mencapai semua target saya yang saya sudah list. Sebutkan apa yang menjadi kelemahan saya. Kelemahan saya orangnya gampang pelupa apapun itu. Karena saya orangnya gampang pelupa, saya memiliki notes sendiri yang ada di gadget saya. Saya ada kesulitan berbahasa Inggris saat berbicara pada orang asing. Tapi tidak putus sampai situ, saya sedang berusaha untuk lebih mendalami atau lebih belajar lagi tentang bahasa Inggris, karena di era sekarang bahasa Inggris tuh sangat penting untuk kita ke jenjang berikutnya atau dunia pekerjaan kita selanjutnya. Saya mengasah perkembangan saya dari sekarang agar 5 tahun ke depan skill yang saya punya sudah matang dan saya bisa membantu perusahaan agar lebih maju ke depannya. Dan saya ingin mempunyai wawasan yang luas dan saya bisa memberi motivasi bagi karyawan-karyawan selanjutnya. Bagaimana Anda mengembangkan pengetahuan Anda? Saya melakukan hal yang positif di bidang saya, dan saya mengasah skill saya agar saya dapat memenuhi potensi yang ada di bidang itu sendiri, dan saya ingin mempunyai wawasan yang luas bagi saya dan bagi perusahaan. Berapa gaji yang Anda inginkan? Sebelumnya terima kasih Bapak dan Ibu. Gaji yang saya inginkan yaitu sesuai dalam bidang saya dan skill saya. Nominalnya sekitar 6-7 bekerja di perusahaan ini, karena saya ingin bekerja di salah satu perusahaan Indonesia ternama dan mempunyai integritas yang bagus dan wawasan yang luas. Mengapa kami harus memilih Anda dibanding kandidat lain? Sebelumnya, terima kasih karena saya memiliki skill yang bagus dan cocok di bidang ini.